Felly, mae gen i nafic, dyn ni'n, ddylwn ni gael o'n gyfeillgarwch diddorol, ta? Ie, maen nhw wastad yn gwybod mas. Ydyn nhw wir. Odyn. A fysa chdi'n ei alw o'n gyfeillgarwch, ta? Na, maen nhw'n nghyddfe i gilydd bob tro mae gytre. Odfyd, fel arfer mae rhoi ces i'n lico fic. Ond fydd hi ddim isio perthynas a felly am gyfnod am ni a eitha newydd lofnodi ffapurau ysgariad. Ie, am yr i hen i ni. Dwi'n i mam hynna, chwaith. Wedi arfer babysitter fi, Doc. Mae hwnna'n od. Dwi gryn dipyn yn hyn na chdi, dau. Na, mae no-go zone. So ti moyn bod yn listad i li? Wir? Mae fi weld yn hogan ddigon clen. Na, beth mae hi moyn ti feddwl? Trysta fi, watcha di dy gefen di da hwnna. Ti'n swnio fel bod ti'n ofn hi. Ma fe. A pan wyl un naw, gyfintiodd i fi bod Bonnie Tyler yn waru Nancy a'n troi lan i Drytarw bob Nadolig. Ond, when i misodd ei bod so oedd hi'n troi lan ma. Faint oed oedd ti? 15. Ond enw iawn Bonnie Tyler yw Gaynor Hopkins, so oedd yn neud sens. Ha? Nancy Hopkins? Gaynor Hopkins. Ond enw priod Nancy D. Hopkins, ynddo? Exactly, with Lee di meddwl am popeth. Dwi'n meddwl pam dath Bonnie i'r cliff diving competition flwyddyn diwethaf, ffindes i mas with a cwbl lot yn bollocks. A wy'n i ddigon lwcus i roi lift iddi ar y bus. 2013, with y Nadolig cyntaf i'r lacson iawn. A wedyn, with yr adeg drwydd i gymunso fi bod gi'n sgrifennu nofele mochedd. Ne fi wen. Wrth gwrs, wy'n i ddim yn ei chredu iddi. Troi mas bod gi rili yn sgrifennu nofele mochedd. Na. Dan pseudo... Be ti'n galw? Pseudonym. Ffug enw. So gi dal yn gwybod sio fynd o ddi mas. Pa ffug enw oedd... So ti moyn gwybod? Ond... Drychan yn lyged i Phelps. So ti moyn gwybod.